wabarakatuh, dulur pecinta orek dimanapun berada, kembali lagi di Markon channel. Oke dulur, kali ini suasana siang hari di Stadion Kanjuruhan ini sudah mulai dibunyikan lur ya. Ini nampaknya Blizzard sama Brewog ini sudah mulai dibunyikan ini sama HPro. Featuring Audio and DJ Akalise.
tempat di dunia di mana ada terang, di situ ada kegelapan. Untuk melindungi yang terluka, benda tidak akan muncul. Ini adalah hukum yang tidak bisa dipisahkan satu sama lain. Saling terkait. Brewog Music.